alam jipan lagi ini tu akemang kalilang ini tu akemang ke kopilo handbrake kang team kopilo handbrake kang team asik tipen handbrake kang team ini tu akemang ke handbrake kang team lasi ini tu ke aron pensi ka song aron law aron constitutional law 20 paragraph laki tribal area mo kitab apakit he ili tumapan ng poor people labang so kitab Constitution of India aron nang ipurpi alam anke abang putin sa tame ning chiklasi ilitum non ladak timangdo ng zike ilitum article 19 along kitab hedi haladak freedom of speech and freedom of expression. Freedom of speech pulutang te speech pulute ilitum kaning je alam la ilitum ahopen ning je dakhay ng ji ilitum kaning je ng jike ilitum hemso ng ji lapen tuwar ng ji lapen IAY scheme ng ji la kali itum kihang ng jike ni ilitum kihang ng jike ilitum a rights a justice nitum along nilitum dolong tip ng zi lapen nitum aron pensi kachesong lapen nitum hemprek kang tim si nitum kachesong lalong le tiktake nitum ke hitame rengtame nitum ke arjap hiji pusi freedom of speech freedom of the expression mane ilitum Ahokpet ilitum aning aklong constitution alam ilitum handak ninjadak waidak pensi pulis ano tapuhay ng G puhay ni mapuhay he puhay at he niliphan hedi pulis ng Karju ti Clemson niliphan pulis ng Karju osi ng Karju ba nang litum ki karbiang long aradaphan ki kempi do de sangse arnob nang adong people day nang tum ahok nang tum kachesong nang tum rad dedapan Amerika paprangpon lapen nang tum constitution aron na tempansi nang tum kachesong apot nang tum chesong peminon pusi listen hexer reset a pulis a usitung anke lapusin ang handun bomlo amasi nigita perere nonta hedi nonta kes abuy nonta nang kipi tangte laso kes men dom ding pigho nang kipi itum asar kursing sar panpunon dak nilitum Samson taron sar panpunon aki hajay kathar sar panpunon ilitum songzapi atum anfan ke kes nang kipi align ding pig tibon sitame lake kaphere ji apan ke apora velu kopima ahokten si pulo nilitum ke aron na tengban si nilitum ikachesong apot pusi pulis ang nota nilithak dun daklo pulis tum nang hanglo amasi sir apuni matise kyo apna lukor kane bahut case ase kihor case amasi ami amar nijor jagaror kane ami koribo lagibo aro ami korim amar constitutional mote ami korim buli ami kuri ase kusi nilithak dunlo lasi nilituma phanki jail nang beng sitame nang beng athema aron alo freedom of speech and freedom of expression article 19 Constitution of India aron along kitoke ilitum kihang nang jiason antay tum ning jedak haydak nang ji lasinon ke la police station longko ana police station le dosi tame non ke latum nang ka respect chulo nang tum apnar lagi बहुत हाल काम करे से society apnar nizor karbiang long is besar karne kora tu hetu बहुत important aro apnar lagi korar karne all the best kusibang na pudun tu lasi ini tum phere nang ni lapen ini tum hand break tang team ini tum ke long wait po lapen isi good news arjun tung na BJP tu mamasinon ke wrong that ang sitami nang ke phalo well known kusi BJP aliders ke take din atong si nang githalo nitingan han wangon wrong nang thando non radapan pusi ithalo lasi halatung takta chinia jakong ke dopon ani chada pitha lapen ilitum hedi
nang chitan lo dasi wang bom pen ake hai sar Samson teron sar tumpen chingki chingwai si ake hai sar jai kathar sar tumpen president APHLC pen chingki chitan kaduka virat pen chitan si ilitum la solar project ilitum ke pion adema se tumke solar project bhan ke adema way right ke do wrong ke do along ke lahai ke pick up claim through one through la ke chok on e aron along ateng pen ke lada ke kibinang ji adim takali solar project ke kroyune himanta biswa sarma tachininan lake tor biang long iswas di mahasaw non naga ringma mizupaite kuki kadokawe boro dimasa adivasi atum antanon nang chikroy dun de labang solar project kibiji pubangke ragdet inglong akai anta nang chedon dun de lasi inglong akai anke ningi sido nang ma dona lapen 2003 aning kanta karbi pen kuki chibohong lo lapen chichok chitheng lo 2005 dimasa pen karbi ron thama chichok chitheng chipati lo lapen 2009 karbi lapen nagareng ma hachuki hala ahawar anatuta chichok chitheng ham rit mechikai lo chipati lo lapen ke adivasi penta lason taksi ron thama dolo nilap nepali pen karbi ta dolo lason taksi non ke kunat lo Manipur along so arlo at tumaphan banghingi areng ang se pachiplok at lo peri angke areng ang sesi rat ang no padamlo patirak lo kuki bahinyarlo so tumphan inglong akai phan meite manipuri pen kuki akai kachipo aronahud non soluk soda angke non ke karbiang long talapuson ini tumalong tomon lang no munang le rock pulote kopulo lasi adang hutin sitame ini tum chesong lo patumiti 22nd arnidi 22nd July 2023, Ru Samson Singh T Park Law, itum la peaceful demonstration to stop violence, rape cases in Manipur and all in Northeast India, and not only in Northeast India but India as a whole. That violence, sex, rape cases should be stopped immediately, and there should be peace and harmony in India as a whole. Haladak litum dharna dolodi lasi me piglo lapen lason taksi mokibang jilang apor sitami itum chesong bon pamilo nang lapen ilitum lai training chibina Karbiang Long is a lost district because the level of awareness is extremely low. Karbiang Long ke lokit hek abang atumta abhay jumping lapen drugs tiranda kuber sekar la kaduk kawita abhay ong pik kicho kunag lo kicho bhay ke ong Karbiang Long atok ano tadupik lo lasi diphu rong kimi atok ano drugs kicho bhay jumpik lo rong kimi chechar nang so langmili bakmari near Difu Medical College Chanmari Chirikang net rong chingri rong tharwe lapen inglong ahawar anke drugs kicho si jumput lo lasi nili kachuning report lapen sodak pen kapachinipon nili lapulo ilitum suarlotum it apaya potum sidame kunasi isumar ke dama la chilang dun nang ji lapen ke kupisi ki chuma ki junma la chilang dun nang jong si chodet pulotante ilitum labang ke cherok tok amay dopensi koson si la kichuche da jabhan bidesore chithan ponangji anke hempre ke hangta e oga zakong mepo lapen itum Hirklung po, kalang magali? Lasi, chunay pulante o an la chunang po, lapen lang chunang po, lapen mitsen hormu chunang po. Aki hajay katharsar, nang kithan ponji dola, lasi nili ke don la ansi, nili pajudlo, lapen APHLC, itong kachesong, itong sangang ni, itong lilitik tak itong chesong tito nang, hemprek lo litik, itong chesong lo nang, yay katharsar pihay nama? Yay katharsar pan MP pihay nama? Tangkali kitikali rat sigite. Tangkali kitikali rat sigite. Yay katharsar pan MP pihay dun leg nang ma?